Достар, әдеттегідей жұлдызды Инстаграм айдарына қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі жұлдызды Инстаграмның басты кейіпкері Ринго тобының мүшесі әйгілі Данияр Өтеген. Олай болса, бірге тамашалайық. Құрметті көрермендер, балаларыңызды экраннан алып тастаңыздар. Алып тастадыңыздар ма? Онда Данияр бабаймен. Енді балаларыңызды қайтадан экран алдына шақырыңыздар. Өйткені келесі суретте Данияр пандамен. Данияр әскерге барып келді, бірақ суретке түсу үшін. Даниярдың шаш үлгісі өзгеру эволюциясы. Бірінші сурет шашы ұзын. Екіншісінде шашын алып тастады. Мүмкін шашын өткізіп ақша тапқан шығар, иә. Үшінші, төртінші суретте шашын өсірген. Бесінші суретте мүмкін ақша керек болған шығар, тағы шашын алып тастапты. Алтыншы, жетінші, сегізінші фотода шашының артын ғана өсірген. Ал тоғызда шашының арты жоқ. Данияр керемет бизнесмен екен. Ал келесі сурет батырдың ұйықтағанын түсіріп алғысы келіп жатқан Аян. Енді әрине батыр суретті көрген кезде ызаланып кім түсірді дегенде көрсетілетін сурет. Өтте ауыр штанганы көтеріп жатқан төрт қажымқан. Штанганы көтергеннен шаршаған үшеуі. Кім түсірді десеңіз, әрине ол. Данияр барлығымызға белгілі ниндзя тасбақасымен суретке түсті. Араларындағы Криса, яғни көрт ұшқан қайда дегенде естіген тасбақа қатты заланды. Құрметті көрермендер, мен Данияр туралы бір құпияны ашайын. Бірақ ешкімге айтып қоймаңыздар, келістік пе? Данияр ол супермен. Бірақ қыздарға ғана көмектеседі екен. Демек, Данияр қыздар арасындағы патша. Ал жігіттер арасында ол жай ғана. Ал келесі суретте Данияр адамның досы итпен. Данияр иттермен жай ғана фотоға түспей, иттермен сөйлеседі екен. Сенбейсіздер ме? Онда көріңіздер. Данияр белгілі бір түсірілімде жаурап қалды. Ал жаурамау үшін Данияр секірді. Данияр саябақта ағаш отырғызды. Кейін Ғаділбек жанайды отырғызды. Бірақ өзінің тобындағы балаларды отырғызбады. Даниярдың инста шолуы осымен бітті, достар. Данияр, жалпы өзіңе ұнады ма? Хабарласпа. Жарайды, хабарласпайын. Бірақ хабарласатындай сенің нөміріңде жоқ. Ең бастысы ренжіме. Әрине оның барлығы қалжың. Егер сіздерге бүгінгі инста шолуымыз ұнаса, Даниярға инста парақшасына кіріп лайк басайық, достар.